Wedi cyrraedd stondin arbennig iawn. Pawb wedi clywed am sefydliad y DPJ erbyn hyn. A dwi'n cael cwmni merch arbennig iawn, Mali. Bore da i ti. Bore da. Bore da i ti. Mae hon yn stondin arbennig iawn ac yn bwysig iawn i ti, dwi'n siŵr. Ie. Ti da chydig o hanes y sefydliad yna? So mae y sefydliad DPJ yw sefydliad yn helpu ffermwyr gyda... helpu ffermwyr yn mental health gwael, iechyd meddwl gwael. A dwi'n merch pwy sydd wedi sefydlu, so mae mam wedi sefydlu hyn yn ôl yn 2016. Ac dros y 10 flynedd diwethaf, ni wedi helpu dros 1,500 o pobl. Waw, dod. Ie, yn y cyfeiniad yn Cymru. Mae hwnna'n briliant yn dydi. Mae yna wastad, mor bwysig ydy, a mae beth chi wedi wneud, mae 1,500 o bobl wedi cael help dyla. A 10 mlynedd, mae wedi mynd yn sydyn, ond mae o'n dal i dyfu a tyfu fel sefydliad yn dydi. Ie, mor gyfnod. A mae gennych chi ddathliadau mawr lenni, beth sydd gennych chi ar y gweill lenni i nodi 10 mlynedd? Ie, so yn blwyddyn yma, ni'n cael gorffen o Awst, ni'n neud challenge bake. Ni'n mynd o Ynys Môn lawr i Sir Penfro dros 4 diwrnod. Waw. Ie, 4 diwrnod. A fydd fi a tîm o pobl yn cymryd rhan. Ac hefyd, ni wedi roedd 16 o trigolion sy'n wedi helpu rownd sefydliad wedi mynd mas i Machu Picchu. All right. Ie, ac trec o'r Inca Trail. Ys ti? Ie, na, dwi'n rhy ifanc. O, ti'n yr ysgol? Ie, hopefully tro nesaf. A wedyn, hyn o'n ni'n cael fach o dynam tu ôl i ddathlu 10 mlynedd gyda ni fel tîm o'r sefydliad. Ac mae yna mor gymaint i dod gyda dros haf. Ie, dwi'n siŵr. A mae yna griw mawr yn gweithio ar sefydliad wan ac yn wirfoddol ac yn bethau. Mae o'n dîm brwd iawn a pawb yn gweithio'n galed. Wyt ti'n mynd i fod yn seiclo? Falle diwrnod, ond ddim mae strong part i'w seiclo. So falle, ie. Ti'n promotio ac hyrwyddo fo. Ond oes yna gyfle i unrhyw un ymuno fo chi ar y daith? Ie, unrhyw un. Mae'n agor i unrhyw un i the more the best, ie. Ie. Ydych chi'n dod trwy Machynlleth o'n i'n clywed? Felly falle fe rhaid i fi jympio ar fy meic. Awn i am dro bach, a mae yna challenge ar y stondin hefyd oes? Be di'r challenge yma? Challenge, pwy sy'n gallu mynd mwyaf mewn 2 munud. Reit, 2 munud yn cychwyn wan tendio. Reit, ti di cael tro yna fo? Na, dim tro. Naddo? Pwy sy'n ar y sgôr gorau hyd yn hyn? Mae yna Harvey. Harvey, oce. So beth sy'n gen ti mlaen heddiw wan? Ti ar y stondin trwy'r dydd? Yes, a dwi'n cymryd rhan mewn cystadleuaeth y Cwp Ffermwyr Ifanc. Efo'r gwisgo fyny a bethau? Ie, gwisgo fyny, ie. Mae genna i bodiwm i'r wis gorau, felly... Felly ti'n mynd i newid. Offi ar y to, ie. A'i seiclo i nôl y podiwm, a diolch yn fawr ti am y sgwrs, a pob lwc i DPJ a'r holl waith caled. Diolch. Diolch, Mali. Di 2 funud drosodd.